An extraordinary twist has emerged in the case that sparked international concern. Sejal Jan, an Odia girl living in the United States, has confessed that she faked an abuse video accusing her adoptive mother of torture and forced religious conversion, all to return to Odisha for love. Sejal, adopted at a young age, had moved to America to build a new life. But her childhood bond with Amar, a boy from Baleswar, was rekindled through social media during her school years. The connection deepened and Sejal longed to come back to Odisha, a wish she feared sharing with her adoptive family. In desperation, she recorded a dramatic video alleging mental and physical harassment. The clip went viral, prompting appeals from Amar and rapid intervention from the state and central governments to bring her home. But the truth unraveled at Bhubaneswar airport, where Sejal broke down, admitting it was all a lie. Her false accusations have now created legal trouble for her adoptive mother in the US. A long-driven impulse has now become a controversy, with Amar yet to respond. ମୁଁ कहूँ कि मो माँ मते जहाँ भी कहूँ से वीडियो सब मिछ कही आउ मो माँ मते फोर्स करना टर्चर करना अब्यूज करना जहाँ भी कर ओडिशा आसिया में कर मु निज इच्छा रहा चाहूली से मो माँ को ना मुझे मिछ कही ना कि भी है मो माँ को मो माँ मते कि भी फोर्स करना बस मु कहूँ कि श्री मोहन बाबू की मो माँ को छाड़ी दिंतु साहय करूँ सी बहुत ट्रबल अच्छा मु अमर को भल पाऊँ आसियार थिला ओडिशा आसिया चाहूली जल्दी मु अमेरिका मत टोटाली भल लगलानी तो मो माँ को किसी कहनी मो माँ मत एमती कि भी करना मो माँ राजी नथिले मो माँ कहते कि अमर भल पिला नुह किंतु मु जानी सी भल पिला से बालेश्वर अच्छी मुझे कॉल करके डाकिली मैडम मत छाड़ू ना सहित कथा